Tak kalau malak mulainya masa Allah menggerakkan ditakuk hari mufakat taranglah janji jorundiangan. Baradok-radoklah junan patuik mako dipanggillah karib kira baik sajiri yang jo orang kampung nan salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajarek makanan turih mako sapakaitlah sakalo mamak saizin datuk pangulu. Di hari nan sehari dijapuiklah si marapulai dijapuik jo adat nyoko. Manan dijapui Allah tibo nan dianta Allah sampai datang 100 penginangnya sasui jo baundang jo badatua. Eloklah tamu dibawa naik, eloklah tamu dibawa makan mako di pihak di kami si Pangkalang. Tampe paneh nan barasah hujan nan bapusu nan sadiro menatiangkan jamba juadah orang namukan. Dek bijak orang menatianglah tahu garak jo raso lah tadanga piriang babuni iolah di dalam pada ukuran. Mako ditiliak dipandang-pandang cukui barisi cawan jo piriang. Lalu badiri bujang palenggang tangan manatiang ke ruang selo tak kanak kupiah di kupalo tak kanak si sampiang tando lamo. Jawe bajawe cando piriang lego balego cando cawan teko gadang pemacah ruang cangkir ketek pembilang jari heranlah mato memandangnya. Pihak kapado susunannya. Di tengah awan bajamba di tapi samui bairiang nago bajowak kiri jo kanan. Barisi langkok samparono sanang hati sajuk pikiran ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu, aluran nasi nan ke tengah jiko diinok dimanuangkan asa muasa dahulunya. Padi sirani-raninya Aceh tungguh di padang patapahan iyo di lereng kadataran. Di jamu putih lindung bulan masih nan bukan alang-alang karyang di singau paneh patang. Datang paneh dilingkui-lingkui, datang hujan di kaka-kaka sacatok haram kode ayam lah kameh mako disisokan. Lalu dibawa ke lasung batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuknya timpo batimpo alunan jatuh lego balego bak pandeka sama pandai. Jamu caruh pantang basakam ditampi mangko baradak diindang mangko bagatah sasuke bareh di tanah panualah kancah jokwali. Nan litaklah makan dulu salo menyalo alik nan datang namun nasi pantang basusui. Makin disanduk makin panuh tak kalau masuk sesuak tampang nan tibo dari jauh. Di sabalah ruhun tanah piaman nan dibawa datuk suri dirajo dua cati bilang pandai dimasuk kutiko itu. De aye mahantam turun dek bumi basentak naik dipabuiklah sawah joladang sawah batumpak dinan data ladang berbidang dinan lereng. Banda baliku lereng bukit di pariangan padang panjang. Dicurah sawah laweh setampang maniah makanan orang 3 luak sampai kini basuh jua. Juadah orang namakan kini tahidang di muka alek. Baalah kini angku datuk. Saibarai orang balaya ke mah datuk. Kapalah sarai ujung jo pangka biduklah jo pandayungnya. Kambang lapeh layehlah basintak nan kodolah duduk di ujungnya. Makonan pintak jo pintu kami disiko tuak. Sementara hari elok angin salasai eloklah datuk mulai bakayuh dari situ kami malapeh. Dari siko sakianlah sambah dari ambo pulang maklum pada datuk. Lalu dijawab oleh si Alek Jamu. Lah sampai dak Sultan. Kato nan datang dari Sultan ialah kato nan sabananyo. Sakete indak nan salah sabarih indak nan caceh ialah balak kasadonyo lah iyo pulo nyonyo kami. Barombak lawik silan bakumpul karang katapi ombak alur dunia baguncang galok kulito bumi jolangi. Walau bak mano ragam kato, walau bak mano ragam rundiangan nan gandang wajib ditingkah nan gayong wajib disambut iyo kato wajib dijawek. Aturan sambah nan telimpah kepada kami tumbuh sarupo iko kini. Bak umpamu pinang sabatang di sinan burung nan basarang. Dek Sultan namun marantang panjang kami menyapo singkek saja izinkan ambo meniti batang Sultan papah dek Sultan jo bicara. Ambo nan indak tahu pandai kurang paham barabo-rabo indak ba ilmu. Suluh kok padam eloklah kita para dukan. Ambacang di tengah padang babuah babungo labek dalam babuah babungo pulo. Elok dirantang namuhnya panjang elok dikumpan hanya singkek-singkek sakiro kapaguno saja. Elok dinan lia ka angan-angan nan jinak saja ka kami cakau. Ujung ka penghabisan saja ka kami ambil malah penghabisan katua Sultan tadi.
Aluran juadah nan ka tangah sutan alah basusun di ruang tangah alah baririk di ruang tapi sagalan cawan jo pinggan sadudun galeh jo baki sarato piriang menuruti. Samo barisi kasadonyo banamo ragam si bungo alek. Allah teranga piriang babunyi etan di dalam pada puran lalu ditatiang ke ruang tengah. Teko gadang pemacah ruang cangkir ketek pembilang jari. Jawek bajawek cando piriang kini taunjuk kamu kosutan. Di tengah awang gumawang di tapi samui baririk nago bajawak kiri jo kanan. De orang mudo membagikan sutan kok kurang ingik mangabuni jarang jo rapek kabasua sambah jo simpuh pamanuhi izin jorela dari sutan. Namun baat oleh kini sutan kok indak nan dihadang kok indak buliah nan diangan kok nan jaleh niat ko sampai tumbuh sarupoi ko kini. Mulailah sutan bakayuh biduk nak kami lapeh dari tapi kan baitu bana kata sutan. Nak kan itu taguh jo saponyo dek kami tumbuh sarupoi ko kini. Nak bak santano orang babiduk masutan. Biduk ameh pandayong perak lantai intan lai suaso. Nang kodo orang bijak tahu pandai tahu de angin nan basiwi de ombak nan basambung pandai menjago pasang turun naik. Angin tanang ombak selesai di sinan biduk kita layakan biduk nak kita layakan bagantung di tali nan taguh samo sapilin kaduanya. Walaupun kami nan sutan suruh sutan nan samo dalam itu pulau, ba itu pulau nan kasaponyo. Sekian sambah dari ambo pulang maklum pada sultan. Dijawab oleh si pangka lagi. Lah sampai dek datuk. Kok lah hiyo kapa kita layakan kan samo sayo kita juang ku datuk. Ambo bukakan kandang dari siko tangkok dek datuk dari sudut. Sekian saja tuk kita mulaikan jo bismillah tuk. Sama-sama sultan. Naikkanlah parabungnya tuk. Kok nana tuk Allah tak tagak di subalah mah tuk.